ambil sambatus ketek dah. Orang ambil makan dah udah surang dah. Ikut sikui macam orang ambilnya tadi dua kah ha. Astagfirullah, makko ni karek dua talua sabala surang udah. Udah karaju indak magi lanjut sambah indak, dopi ndak pandai magak sambah. Kurang lagi kah ha tadi kah ha. Iya mau dia tu dah. Ladu kah ha. Kalau udah ndak beragi piti tu dah agak-agak makan dah nak asa sungka kadang saya dah. Makan itu tagak nawa. Iya pakai indak loh. Ini sesuai porsi lo dari jadi dek dah. Cik leren. Ndak budi ya banyak-banyak do nak makan ndak udah surang do le jantu. Itu lah dua kadang makan sama nyak kah. Allah tu mah nasi ndak boleh banyak bari mah. Nyak berita ni. Makan tagakan ni. Diam lah anak, ndak usah makan.